A hoih lama muh theih ding kisin in, a hoih lama muh theihna in na nuntakna tampi hong kikhelsak zo ding a, na nuntakna hong nuamsak in, omdan khawldante zong hong siamsak ding hi. A hoih lama muh theihna cih pen a kikhel thei lo ding nate hangin lunggimin omna sangin i lungnop nadingin a hoih lamin laksiam ding cih ahi hi. Gentehna in, Tedim pan Kawlpi lam zuanin cycle tawh na pai ciangin lamkalah JCB in lam na zikin lam hong khak ci ni. Tua bang na tuak hun ciangin na hehsukin, hih bang lam kikhak ten i tung hak ngel lo ding maw, ci-in heh in na phunphun hangin lamzikten amau nai ciangtansa a cin mateng lampi a hong ding uh hi tuan lo hi. Tua hi a, tua bangah kikhel thei lo ding nate ah lunggimin omna sangin a hoih lamin laksiam ding kisam hi. Aw, hih pen tawlngak kawm hi lel hi cih ahi zong, hih pen nidang ciang nuamtaka zinsuk zintoh theih nadingin a kibawl hi mawk lo maw, lungdam huai tak ei cih ahi zongin a hoih lamin lak theih ding kisam hi. Tua hileh na lungnuam pen ding hi. Leitung nuntakna pen haksatna tawh kidim ahih manin a tawntungin a hoih lamin lak theih ding pai kenteh na ci thei kha ding hi. Ahi zongin na hih theih zahin hanciamin kisin sawm lecin na hi zo ding hi. A hoih lamin muh theihna in na nuntakna ah na haksatna tampite zong hong huhtuam ding a, a hoih lama muh theihna in lungnopna hong ngahsak ding hi. Mipilten a genna ah a hoih lama a mu thei dente pen a ci uh zong dam zaw deuh uh a, tua banah zong no zawhzaw uh hi na ci hi. Tua ahih manin na khat peuhpeuh pen a hoih lama laksiam theih ding hanciam inla kisin in. Tua banah mi tampite a beisa thute ngaihsun in, tua hangin a lunggim le a thanem mi tampi om uh hi. A beisate pen a beisa ahih manin cikmah hunin a kikhel thei ding le a kilaih thei kik ding hi lo hi. Tua a kikhel thei lo ding nate hangin lunggimin om sangin a hoih lamin laksiam in, tua lai-a ka khelhkhak tun pilna ngah ta, mailamah khial nawn lo ding cih bangin a hoih lamin lak theih ding kisam hi. Tua hileh a tawntungin na lungdam thei ding a, na nuntakna zong hong nuam mahmah ding hi. Tua kipanin na khempeuh a hoih lamin lak theih sawm inla, na lungnop theih nadingin hanciam in.